Is undúil an bula lábhan airde úsáid nar phreabann an níróid go háir. Éon airde leis an úlainn na níos airde na sin a rís. Siad é ceann go na bulaí is nádúra go imreoirí tosú amach dó. Bhíonn sé tábhachtach an bula seo a bheith eolalas le cosann sníon a dhéanamh. Is undúil go múltar an líróid agus í ag airde súil. Bhíonn na glúine lúpaí agus réigh an glúiseamh suas.